taastumisel aitas mind kindlasti see, et ma sain ravi professionaalide käest, ehk siis ma ei ravinud ennast enam ise, vaid mul oli konkreetne raviarstide poolt määratud plaan, ehk siis psühhiaatri poolt ravimid, mida ma siis hakkasin võtma juba 3-4 aastat tagasi ja psühholoogi juures käimine, et siis aru saada, mis minuga on juhtunud, miks nii on läinud ja siis kuidas sealt nagu välja tulla, et iseenda uuesti selline tundma õppimine sinna juurde ja üldse siis alustama otsast peale ja muidugi kindlasti, mis aitas kõige rohkem, oli see, et ma alguses tahtsin saada tagasi seda inimest, kes ma enne olin. Aga tegelikult teda ei ole üldse vaja tagasi saada. On lihtsalt tarvis uus lehekülg pöörata ja sealt uuesti kas siis kirjutama hakata või siis sealt uuesti lugema hakata. See ongi üks olulisemaid muudatusi sellel teekonnal. Kindlasti distsipliini loomine ehk siis konkreetsus, mitte millegi jätmine juhuse hooleks. Et oleks kindel selline päevakava, mingid konkreetsed tegevused, näiteks üles ärkamine pigem soovitatavalt samal kellaajal ja uinumine samal kellaajal, sest siis suudab su keha iseennast ka nagu nii-öelda sellesse toimimise rütmi viia ja see tagab selle, et sul on päeval rohkem energiat, sa suudad rohkem teha ja üleüldse su selline hormonaalne tasakaal on pigem rohkem paigas. Siis muidugi enda eest hoolitsemine nii füüsiliselt kui ka siis vaimselt, ehk siis tegelemine nende asjadega, mis tunduvad ebameeldivad ja millega ei taha üldse tegeleda. Et need ette võtta lihtsalt, mitte kõike korraga, lihtsalt hakata kuskilt minema. Et see on nagu selline džunglist välja tulek, et näiteks ravimid on nagu sul selline machete, kus kohas sa hakkad seda teed nagu siis raiuma ja lõpuks sa jõuad siis kuskile lagendikule ja vaatad, et ahah, sealt tuleb vist nagu edasi jätkata ja minna. Siis taastumise juures aitas ka muidu see, et ma aitasin teisi. Ehk siis muidugi sina ise oled kõige tähtsam või siis mina ise olen kõige tähtsam, aga aitad ka teisi, et proovid teha kas või selliseid väiksemaid asju, lähed kellelegi appi, siis tekib see tunne, et nagu oled kasulik ja et ei lähe aega raisku või et sa nagu panustad või nagu sul on pärast midagi, mille üle nagu rõõmu tunda. Siis suhted enda ümber, et tihti võib juhtuda niimoodi, et meie ümber on inimesi, kelle võib siis, ma ei taha sildistada, aga osad inimesed on sellised energiavampiirid, et nad nagu tahavadki, et teistel halvasti läheks või just tuua need negatiivsed omadused inimestest välja. Et hullult jälgida seda, et kes on su ümber, millised inimesed ja kuidas sa nendega läbi saad ja siis teha nendest nagu järeldused, et kas sa oled sellises keskkonnas, mis soodustab arengut, mis soodustab kasvu, mis toob välja tugevused või on see selline keskkond, mis on nagu kaootiline, puht selline juhuslik või selline halva energiaga, et kus kõik on kaoses, et sa ise või sind tehakse maha või nagu selline juhus, puhas kaos, selline segu sellest. Et toksilised suhted on ka siis need, mis sinna hulka käivad, et lihtsalt analüüsida, milline on su ümbritsev keskkond, kas sa tunned ennast seal hästi või sa tunned ennast seal halvasti. Sest näiteks mul oli selline olukord vahepeal, kus oli mul pigem selline keskkond, mis soodustas sellist sisetunnet, et ma ei tee seda, mis ma tegelikult tahaksin teha ja kui ma hakkan sellest keskkonnast tegema seda, mis ma tegelikult tahan teha või mis mulle meeldib, siis ma pigem saan sealt nagu negatiivset tagasisidet. Et muidugi on oluline see, et mis on nagu selline aus kriitika, mis aitab sinu arengule kaasa ja muidugi on siis teine kriitika, mis ongi nii-öelda mõeldud nagu just nagu maha tegemiseks või et sul lasta mitte teha seda, mida sa tegelikult teha tahaksid ja siis sa tunned ennast nagu vangis või nagu selline puurilind, et sa ei saa nagu edasi minna, et sa on nagu koha peal. Ja no siis näiteks mul oli selline olukord ja siis ma hakkasin ennast lihtsalt tuimestama, et ma hakkasin jooma, ma hakkasin selliseid tühje väärtuseid taga ajama, kus ma ei keskendunudki iseendale, ma käisin kellegi teise nagu nii-öelda pilli või siis sellise, kellegi teise tahtmise järgi ja jätsin nagu enda tahaplaanile ja see tegelikult oli laastav. See ei viinud mitte kuskile ja süvendas seda auku. Ehk siis jutu mõte on see, et ümbritseda ennast sellega, milline sa seespoolt tegelikult oled või ka väljast.